AK Taxi. Hello friends, welcome to my channel AK Taxi. I am unboxing this video today. We have a mobile phone iPhone da convert to iPhone mong da kam dona sizinaba jahan gadagi haibaki matang done ado video asi loibhakta yengbiyo ikoina iPhone da convert tawkadoriba post koi direct karidi oiroi iPhone makti all loi ado itaraga so iPhone gi look to makti adum ikogi mobile ikoina pairiba Android mobile system sidadi hojiki Android ki mong do sorry iPhone gi mong do adum laigane ado comment tawbano haibado video si yengbiyo ai video sida mathang mana oina ai haijage fa samra si ikoi Android device tagi iOS ta chatnaba ikoi application lama draka tani haribe application do Play Store da changbirane haribe application si yamna MB chawbsu natte yam pikpa MB ne 15 16 MB adu khakki oine aduga si je hapa matamda adomgi mobile da kaimta koigi hang tawba khotpa lumba khotpa kaimta lairoi search bar changbira matamda iOS sen tharani iOS si launcher si iOS launcher si first hamda lairiba sigi launcher iOS 14 sigi pose download tobiyo adu noina horen sigi pose install tawbo Play Store dai chang matamda mayam tholakpa juyai adu dona aina video gi description da dum hapchage adu dagi oitaraga so download tobiyo noina pamagana Play Store dagi oitaraga so tobiyo fasam aduga aigi di handagi download tawraga laijare ai open tawjarage matungda get start ta nabirane aduga sida allow tawbirane adi matungda sigi okay enable sida nambirane adi matungda sigi permit pirane sida okay tawbirane adi matungda back adi matungda okay enable now sida nambirane adi matungda sigi sida okay tawbirani iOS launcher si okay tawbirani adi matungda allow nambirane adi matungda back chapiro adi matungda sigi full screen siso noina dum on tawbiro adi matungda get start nambirane oke on gre adu oli pochi jamna fajare na khalamani ado ai ngasi ki video ji swara smlo janjaraga ai mathangi video da so ai sidagi hena fajaba launcher oitaraga so theme oitaraga so ai mayam gi damakta pujarake ado ai gi channel asibu subscribe tobiyo amade ai gi video asibu like tobiyo ai ngasi gi swara smlo sanjarage Nusi konje